Keihon mi tamtah jong kihi hih jongle insunga dinga khat kihon nung jongle Pathen a kona tuni nikho chan chan a hinkho damna eipeh jeh in Pathen thangvahna kahin pe masa in. Jongle tuni nikho a kin kahin phon in ti hile, hiti dan a hile tahsa dinga adan dan a kimu hin tahsa dan natna te ho jouse dinga jong damna eipeh a, lhagao a hatlouna te ho hatna kinei a. Hiche insunga pat a kachanu anao neina a, tu chan damsel le dihkei a um thei a, kimuto hih jongle Pathen a kona damna Pathen a anei thei a, lhagao a dinga hahsatna helou a hatna anei joh cheh a, tahsa damna anei joh dingin kachanu ding hen lang keini ding lhagao a hatna le kitilkhouna khat lhahsam a hijongle kitilkhouna hinkho kiman thei a, tahsa natna te ho jong damna kinei thei johna dingin taona kahin ngaicha in, khat sunga pan chu kah kah le busin le bu tabang khat hin hinkho kiloi ven, akidam lheng thei ti te. Hiti chun dam lheng theina ding jong